Martang yang mahita asini roha madihamu. Dohok dame nasian de bata amata. Dohok nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan tay. Amin. Oras madihita saluhuna. Dorang sota ulak kaulota tabigi majuruhata di dibata. Imana tersura di Yakobus 5 ayat 10 sada. Ta perhatua doaka nang marhabengeton dibigi hamudo habengeton ni si Job jala di ida hamudo ujung nabinahin ni Tuhani ay para si roha burud do Tuhani jala pertaluk ni roha. Sesungguhnya kami menyebut mereka berbahagia, yaitu mereka yang telah bertekun. Kamu telah mendengar tentang ketekunan Ayub dan kamu telah tahu apa yang pada akhirnya disediakan Tuhan baginya. Karena Tuhan Maha Penyayang dan penuh belas kasihan. Demikian firman Tuhan. Saudaraku, dihamudonga saha porsiaun judul diturputon ima habingeton bertekun. Ido benna gurang guarni jolma si bengit. Artinya tekun. Salah satu napinak kini panura Jakobus taringot tuha porsiaun do taringot tu parngoluan dipakai si Jakobus do ima dituput tasadarion si Job. Nagabi songon role model. Ahado natailah sian si Job. Nataida sian si Job adalah sebuah ketekunan dalam pengharapan terhadap masalah, terhadap penderitaan, terhadap kemudian terhadap krisis dan juga terhadap persoalan-persoalan hidup. Yakobus memakai kata Ayub, nama Ayub. Kenapa dipakai oleh Yakobus? Karena di dalam Alkitab salah satu hamba Tuhan yang bisa memenangkan perkara yang sesakit apapun, bahkan memenangkan kematian, salah satunya adalah Ayub sendiri, manang si Job. Jala dipakai ibana si Job on imana kengani songon patarida ko songon contoh nani dok dan kengani ketahanan, kesabaran sudah teruji. Alana teruji do si Job, dia sudah pantas. Di dalam teruji dia sudah layak menerima hadiah, sudah layak menerima mahkota, sudah layak menerima imah hamonangan, sudah layak menerima yang kita lihat Allah songon nani gorana nagabi patokan ni hapursiam. Jala hapursiam ni si Job na luar biasa. Polo dipakai si Jakobus nakayangani taida do dihabenge ton ni si Job. Iro nakayangani ahame dibigi hamudo habenge ton ni si Job jala di hamudo di ujung nabi ni Tuhani di bana para si rohabulu Tuhani jala partaluk ni rohabulun. Ado nanang idota ternyata alani habenge ton alani ketekunan bahwa Tuhan membalaskan 10 kali lipat dari apa yang dia miliki. Ido nang berkota. Habeng itu nih, ido benedo si Paulus si di Rom bidutuli. Tahi tahalason do, dia me hapor suhon, ai di horhon hapor suhon ido habeng itu. Jala di horhon habeng itu nido, pakrimon. Jala di horhon pakrimon ido, hatawon. Jala di horhon hatawon ini imana kaingan ita nata ida di bagasan ngeluta gabi sada pakrimon alani gabi bui babek kita marhapor syal marpakirimun nama ngulu. Jadi ikut tahamulati do jalai tahalas do manangah penaro di bagasan ngeluta. Ido bena sada gabi sitiruon syakata di si Job inuzima debata. Di loko, di alapo, lomom do ada Tuhan debata pinuzima goar. Itu menunjukkan ima ketahanan dan kesabaran dan kekuatan. Nabui gabi si parangi onota si tirota sa si Job di parangi do di habege ton di mana maka monakon persoalan apapun dia tidak pernah kalah terhadap persoalan apapun. Ido nabagas jala ota jala nata perjuangkan.
halak nong Kristen, apalagi nong Kristen nong dewasa, kita Kristen yang sudah mandiri, Kristen yang sudah kita katakan dewasa. Iku buido soalnya songo sijup maka monako nakahapursun, maka monako jalan di bagasa kabenge ton moloropi akan nama saya. Tetapi kita akan selalu pemenang-pemenang dan orang-orang yang setia, dan sekaligus juga kita akan pembawa kemenangan itu. Asa gabi bui maberengot tanakan dengan sijup na gabi bui maka monako ni alani haporsion na do tabing ito na mangiutut tuhatay. Amen. Muli atin mariho ali Tuhan de bata marhiti hatam na bali asamingit mahamit di bagasan mulu namin. Amen.